Rebusan kayu manis, bawang merah, bawang putih, lemon, jahe, dan bunga lawang merupakan ramuan herbal tradisional Indonesia yang kaya antioksidan, antimikroba, dan antiinflamasi untuk meningkatkan imunitas dan kesehatan pencernaan. Kombinasi ini sering digunakan sebagai jamu alami untuk meredakan flu, batuk, dan peradangan, sesuai minat Anda pada minuman herbal seperti rebusan kayu manis sebelumnya. Manfaat utama ramuan ini meningkatkan sistem kekebalan tubuh berkat vitamin C dari lemon, gingerol dari jahe, dan alitin dari bawang putih serta bawang merah yang melawan virus dan bakteri. Kayu manis dan bunga lawang membantu menurunkan kolesterol, mengontrol gula darah, serta meredakan kembung dan gas melalui sifat pencernaan mereka. Secara sinergis, campuran ini mendukung kesehatan jantung, mengurangi peradangan, dan meningkatkan metabolisme untuk pengelolaan berat badan. Bahan dan takaran 2-3 batang kayu manis atau 1 SD bubuk, 3-5 siung bawang merah dan bawang putih, kupas dan geprek, 1 buah lemon, iris atau peras, 1 ruas jahe 3-5 cm, iris tipis, 2-3 bunga lawang, 1 liter air. Cara penyajian: rebus semua bahan dalam 1 liter air hingga mendidih. Kecilkan api dan didihkan 15-20 menit hingga air menyusut separuh. Saring. Tambahkan madu atau gula aren secukupnya jika diinginkan, lalu minum hangat 1-2 gelas sehari, pagi atau malam saat perut kosong untuk penyerapan optimal. Hindari berlebihan untuk mencegah iritasi lambung, terutama jika punya masalah pencernaan. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe untuk info kesehatan lainnya.